you. What is impossible with your parents, what is impossible with your leaders, is possible with God. Turn on the lights, see me now, say I'm walking in power, walking in favor. I spread the news as I go, say I'm walking in power, walking in favor. I got the smile on my face as I go. I throw my hands in the air, me I walk. Everything all around me, I'm walking in my favor. Tell me, who can be against? Tell me, if the love is for you, who can be against? Tell me, who can be against? Tell me, if anybody else can say I'm a miracle. I'm a miracle. Anytime, anywhere, any day. What is impossible with man? When we go in the morning, we go in His favor. When we come in the evening, we come in His glory. We're the ones who never go down. We say His mercies never run out. Upon all of us who are called to walk in His glory. Tell me, who can be against? Tell me. Ni sambula binaka na turanga na marama dharbo kena wanelewa ena mataka ni sindi ndai dona mataka vou dona mbula vou dona singa vou na kalu vou kenta grava ena singa binaka ni kwa kabi kada na lele cheremaya ena singa binaka ni kwa ni santa ubaga vou ena noloma ena bi mataka kete sara saki membali turanga kena marama ninda madiana mai dona singa binaka ni kwa nonda programa binaka ngo na katala umana madi totoka tunanaki Pipo kara utaki tuna kaluki weekend ena singa binaka ni kwa weekend kenda na Sarabatukani ena Souls to Jesus page si weekend kenda Sarabatukani ena Daily Campus ena television sa baka mbula taki tukani na numuni mbula andu ndo kila sara ena mataka ni singa dai weekend baki talanga weekend waro tumanya bia se buru so ni mbula binaka ni la kwa ngito la kwa kadaka sika mani laku abuli so weekenda sale ile ni no tunde tu ene bono kenda ndui laku kina au sa torte ko nangono binango ene boku nonda program meu wakambule tu ngani mani kauni taka ni rongo binaka tugani na bonga ni wani boso ngo sena radio sena Facebook sena bolamata au ni taka ni rongo binaka tugani ene mataka ni singa ndai au na kauti kenda gina duana le soni na kena wasi lima mai na dua kina dhiwa na itala no warongo levu na no na bakambula ye duana turanga loki se pralasi mai na sili mai peri seita kata kila na kena itala noa ertu loka ni utsisu kertu na tise peli ena duana no songo na kai chutia endo baga edoritiko ena biambaki kabe kena voltamu sangai lagu kutisu kina sili mai pediseta kareda indua na turanga sa tiko kina sakila kutisu ni sa dende sara na nona tiko ikia taronga biko kutisu sabi yambula sisengai kana turanga ngo sanga saka indua na noku tamata me kautia ukina sili kenda kilana kena italo bio kanya siwina ni kwa sangai kabi ko kutisu tudaki torno mode kalako asa ke bula ko sori na tomata ongo ka tudake ka torno ne mode asa lako ia na singa kwa sa singa ni boga de dem bebe kan singa bina ni kwa tuna non de dola tuna non da lenga tuna non da tabutu tuna non da tao vindo ki nimbula ke da zuru mutune be singa ia na senga ngani kautalebi ronga de bebe kani ena senga ngani kautalebi nona binaka nona taudoko nona viva garutaki nona viva mbulai nona viva kawaitaki na ngani turango Jesu Kristo ena singa binaka ni kwa balto ko sin dola ko sibiti kenda nitiko na ngangandre nitiko na yalo ni makasangangara nitiko na yalo ni biambula na kalu na sutabiko ena singa binaka ni kwa senga ni dola ko sibiti kenda na kalu ena ndaki ni mbula daba kenda tiko kina ena singa binaka ni kwa sa rika bimbingo na kina me ka ko nindaru biritaka na tawelu se daru do lama lailai se alo lailai
si dhurumi kenda rune alu ni rere ena bika kenda dhuruma ena buruburungo na buruburungo ena lebu mai na kena be uli wanua kena dhangi uru kiltoni vindra kinimbula kenda na dhuruma ina senga ngani kauta lebi au na kaitale ena senga ngani kauta lebi ena senga ngani wakwa nona loloma na kalau kina ndua na mbula ena mataka ni singa ni kwa au singa ni klana na kinimbula warongo tumekina ena mataka ni singa ni ndai tumbeka na tao tumbeka na tabutu tumbeka na lenga tumbeka na nabua tumbeka na maboa taubi mate una warongo tumekina ena singa mina ngani kwa senga ngani kauta lebi nona loloma na kalau kibe ko matiki au ena mataka ni singa ni ndai kati weekend ni bol tambu nona lago ni uti susara ni kwa saki lago kwa ni sandende sara na nona dabutiko kenda kai kila muri ni saote e tolu sa bulu ka walu na mbaki nona dabukoto ni wara ka tiko kwa me abalati no wai ngone abalati kina no wai e na ngone sa dobia la kukina se via tosu kina en do taleandro mai ngai lubi kwa sama ni bok bulai mani vegu tale ena ngau la kende do la o makina na English turanga kene marama den do sapa kan dende sapa kan balabu no mu bangara tu kan bula lebu na kai tao lebu na kai tabutu lebu na kai takusomo na no bula sama ibo mu na tuna no mo lumbale ena siga bina ni kwa au bia kai biko na dina ni vose ni kalo mataka ni siga ni dai na nona loloma nona kawai nona viva mulai seber ni bisau se kwa kwa tunga na singa na noa na singa ni kwa kenya singa ni mataka ya na buna mendoru yalo ndekina doru yalo ganga kina biwakani na nraki ni mbula daba kenda do dhuruma na nraki ni mbula daba kenda rusitaba lebu na kai sin baleta na ka kenda da kaba songa na nraki ni mbula kenda dhuruma yani se sona kai pasta ki sobo mai weekenda mai bira na liu weekenda ya ngana senga ni kautalebi ronga biwakani ya senga ni kautalebi nona loloma na kalau kibe iko matiki hau ena mataka ni singa ni kwa hau ba ngeta no mumbula ka ko ba ndoni ko lelai ka ko ba ndoni ko suka ke muri ka ko ba ndoni ko firta kana no mitoelo mata na kalau e ka waita ka tuna no darumbula ena singa bina ni kwa toso ngapa ko ko waka nuni ngapa lebu waka bauta taka mata na kalau ena takusoba no darumbula ena singa bina ni kwa choba na ni mami kalau mamsama sulakan ni mamimbulan toso mataki mani lemo na ngona tuna bagalati-lati tuna bagatatao tuna ka yalo lailai yeke mamimasu na ni mamikalo sanga ni kautale no ni loloma en siga bina ni kwa sa tau na gina siga ni kwa kene kene itabi tau na gina mbula ya dundua mira ba ro tu mai en mataka ni siga ni dai mendokai mero komi ngaki neda muni io neda muni chisu na ni mamituranga na ni mamibambula amen. Surat sarat tigo nangonongo ena ka matakabina ni kuana nakarua ni tugun yalo weekenda ena matakabina ni kuana nambula o SP Vermawanga ena kabina ngandai dabu tu mena koro o dana maki koro loma ibiti tanga tigo baga full time ena selama ni minisi ena kabina ni kuwa bagawati perandini taltalanga ena kabina ni kuwa recheli wanga ruati gune soli kapengara bitiko ena nandi iglis ena zone mai nandi ena kabina ni kuwa hallo baso sau. Praise the Lord. Kana bosi ni kalau na ise abas sanga bulu tigene tol sanga bulu kandua iyo koirer sawara kitsoba erna baku kwa taritale erna dhambe dage baga tambara baga ikeli erna didi tu kasenga ni oda erna tombale kasenga ni malmalum rawa autora na kabini singa binaka ndai mau babi ni binaka takana kalau babi ni binaka takana yalo tambu na nona yalo ndina kina nongo mbula erao kine ni unduri ena platform binango mona tukuna na binaka kena tale ni kalongo kina nongo mula kena nongo mata bubale au labe to rokoba kina na kalo ena kabini singa bina dindai na karonga ni waga bini bina kata kana non rombula na vili utaki ena kabini singa bina ni kuwa au waga bini bina kata kana mbula ninga selebu waka kina mbula randi ninga selebu waka kina tombula na soli na makumbun rau ena kabini singa bina ni kuwa na rotobo sota na ndusi na mbilingi na baga dadani ena kabini singa binangani kwa na kena buna utagi na bosa ni kalau erau kini baga mbula kini endo na mbula sangani taudoko sangani adaba na kai baga rogo rogo taki na kalau
Mamay tukuna na binaka. Kena talay na platform. E ordain taga na kalau kina non rambula kina non matabu bale. Ena kabi ni singa binandindai. O babi ni binaka tagatalanga na bula ni randini. Wakatalanga kina non rambula na isoli-soli. Ena kabi ni singa binangani kuwa. Tuko na bula ni randini oro na isoli-soli ro tiunga minandi. Ena kabi ni singa binandindai. Na non ro toko na tumay na non gumbula. Ena kabi ni singa binangani kuwa endo na dingi-dingi. O rongoda kina bosi ni kala ukila. O bagambota kina matini alongu. Muna da kaba na dingi-dingi ngome na mbula kina yau. Kina nongu viti nani. Ena kabi ni singa binandindai. O babi ni binaka tagatalanga na kalau. Na non ro bula na bi. Na nongu itumbu-tumbu. Ena bono ero dabu maikina na bi susungi. Medoba. Na ngau no tumbu daga maikina na ena no koro. Medo mai na kabi ni singa binangani kuwa ni umay nduritu. Motukuna na binaka kena tale ni kalau. Kena nongu bula. Kena nongu mata bubale. Ene kabi ni singa binangani kuwa. O labeta rokoba kina na kalau. Ene kabi ni singa binandindai. O wasia tolungana nongu tukuni alo. Ene kabi ni singa binangani kuwa. Na viva gambulai lebo. Bagambulai kina na kalau. Kina nongu bula. Kena nongu mata bubale. Ene kabi ni singa binandindai. O sanga ni tarani ndo na singa onandurike. Ene kabi ni singa binangani kuwa. Nangono da kabi kina ndo na dingi-dingi. Mosulia na nongu bula. Mongaraba na kalau. Bagayalo bagayindina. Ene kabi ni singa binangani kuwa. Au susumaya ndo ni sususun ramdamua. Ena mbule ni matabubalu susungi dage maikina. Ene kabi ni singa binangani kuwa. Au ngai baga bini katagana kalau. Ni tao tuna loga ni matana. Kina nongu mbula katuna ni tuba-tuba. Membaleta nongu mbula. Kina nongu matabubale. Ene kabi ni singa binangani kuwa. Au ngole maina bono susumai kina. Au ngole saragi nandi. Ene kabi ni singa binangani kuwa. Ena buku ngani ngarabi buli. E raina matangu, e tandola na eloga ni matangu, ni uraida na vika, ya obolitiawe na kabili singa binani kuwa, inge temaga kina nongumbula, e na kabili singa binani kuwa, mulago tani maina sala, ondo murietu iliu, emeni, e na kabili singa binani dindai, e na loma ni anu susungi maikina, keto garabi lote na lotu katolika, haleluya, ondo lebu nangauna na nongu itutu, se na nongu tukai, o koi baga bubuli na loma ni songo lotu binango. O babi ni binakina buana kalau ni tumberi mai. Ni utumbu daga tingo mai. Ena kabi ni singa binani kuwa. Au do muri kwa tunga. Ena mbula ni tauro tunga na nona kato. Ena kabi ni singa binani kuwa. Ni ndo li baga itaibe koya. Ena loma ni songo lotu. Haleluya. Au sanga ni terati ko na kabi ni singa binani kuwa. Na bibaga bubulingo. Embulia daga tingo mai kina kalau na nongo mbula. Bete endona singa itigo na itubutuba. Kena nongu mbula, kena nongu mata bubale. Ene kabi ni singa binani kuwa. Au sayada mai nandi. Sandu atani bagalila inambula. Kenda kila, kenda na susume yanu. Haleluya. Ene kabi ni singa binani kuwa. Elebu na ngauna. Au salago idagadaga sarao na buli. Sarao na dagadaka. Sa tumbu daga na mata bubale. Sa tomani na mata bubale. Ene kabi ni singa binani kuwa. Sa sudu mairo na isoli-soli. Sa tega bume baga bitalia na nongu mbula. Haleluya. Ene kabi ni singa binani kuwa. Sudu mai na matai ni nongu ulu matua. Ene kabi ni singa binani kuwa. Na nongu mbula sabakata litu na dhorobu. Haleluya. Ene kabi ni singa binani kuwa. Na mateni, na lasa, na baga bitalia. Beta na bikanga uraida mai na koro. Ene kabi ni singa binani kuwa. Enge muria utumai. Ia ubaga bini kabuana kalau. Ene kabi ni singa binani kuwa. Ninge takoso. Kena nongu mbula. Yadha mai na ngauna. Sa sudu na karoni lubi kirau. Orona lubi kirau. Ena vei bula. Ena kabi ni singa binani kuwa. Era ubuku idhuru ibale mbula. Kesenga na mosi na budhe ni ungabu gaboka. Nambo. Kesenga na kata. Kesenga na dhunga. Haleluya. Ene kabi ni singa binani kuwa. Iena nongu mbula ibaga vitalia tunga. Au daga na hotela. Hemeni. Ya ubamen talanga na loma ni hotela. Au kila na mix mango, au kila na mix maya, ena kabi ni singa binani kuwa. Ketigo ilabo, sanga ni ilabo, tamata na mateninga. Emeni. Ena kabi ni singa binani kuwa. Na usanga ni kila ni mbula tagatiko. Emai, samu ni ndao tiki na rona nongo isoli-soli. Ena kabi ni singa binani kuwa. Na bitobi matelele wendo utobi rau. Hallelujah. Ena kabi ni singa binani dindai. Edo ndo ngauna. Edaga tuki ndo na biba galotaki. Ena tiko namute. Ena kabi ni singa binani kuwa. Matai ni mbongi. Au tiunga lomani rumu. Karua ni mbongi. Katolu ni mbongi. Au sadakaba ndo ni dingi. Mulako baga yalo baga indine kina munga raba na kalu.
Hena kabi ni singa binani. Nangona ngau da kaba kina dingi. Mai na veibula kedera utobi mate. Duri balimbula. Na singo da kaba kina dingi ya. E mundu talenga kina na tobi mate. Hallelujah. Au labeta urokoba kina na kalau. Hena kabi ni singa binani kuwa. E bisa utaka talengana nongumbula. Oya usan dingi sarangana mbongi ni singa ya. Ni sana bisa utalengana bunua. Muna lakoba, siya muna ngarabi kalau kina, mo murekira na tamata ni kalau, e dola tiko na kato, ni bosa ni kalau sana bosa ndini ni kalau, na bosa bule ni kalau, meron ni mbula kina, na nongo mbula kina nongo mata bubale. Au mga binibina kina buwana kalau. Karuanga ni wase, ni nongo tuguni alo, na kabi ni singa binani kuwa, na kalongo e kalondo biba garautaki, hiye kalau yalondina. Hallelujah. Kalau ndo bibaga rautaki, kalau yalandina, ia kalau ndo bibaga mulai. Ena vida na mada sawati sana yambaki na dabani yambaki sawati. Ena kabini singa binani kuwa, kera ubital no tu kirandini. Au kati ko birandini, mebakanga ni sembula tiko nei, sena tina irandini. Ena kabini singa binani kuwa, mendarula ko mandanga endona singa ndarushikobi ko ene sawa. Mendarubule kine sonaka, mebakani ni sembula tiko na tinamu. Hallelujah. Mbeta na nongo tumbu turanke, nongo tumbu marama. Au ge tumbu daga mai. Au sa tumbu daga ngamai bagalubi ni ali liru sangole ani. Kinambula taraba. Hene kabini singa binani kuwa. Kera ubitala no tiko. Ni oti na bitala no. Sa bagadori sara na my leaders training. Hallelujah. Hene kabini singa binani kuwa. Hena dhaba ni bulo in December. Hallelujah. Kera usamani bitala no. Me dhaba na yambaki seme ngaune ni singli sudu me kero na lako kina isa ya sawa me ndoanga na singa se rua na singa me kero usikoba kina na mbula ni nungunei. Hallelujah. Ia ni dhaba talanga na leaders training ene kabi ni singa binani kwa baga dhori na gym esa mai soli kina na itutuse sabi kadibi kina na kalau. Hallelujah. Kina ni rombula na buku ni venga rabi sa trasta kina ni rombula wakaki na rombula na vili utaki ena kabi ni singa binani ko me kero tamata ndo venga rabi ena loma ni zone wo kero venga rabi kina. Hallelujah. Au sa rai birandini au sa kabi kwa na venga rabi ngo sana sini rauni ndoro na mbiuta. Hallelujah. Ena kabi ni singa binani kuwa ia ni raubati ngabaya ni robagana nanu. Ena kabi ni singa binani kuwa ni kero sa lesu ni wati na leaders trainings and global training. Ena kabi ni singa binani kuwa sangiri mayo nongu nei maya sawa katukuna mai birandini oya unangandeani. Hallelujah. Au baga binibina kataga na kalau. Ena loma ni niro tuba. E tuba tale tuna kalau. Membaleta na niro mbula. Membaleta na vikadibi. Membaleta na tuba na tokoya. Kina niro mbula kina niro mata bubale. Ia na ngole mai ni nongu nei ena kabi ni singa binani kuwa e ngole tuma ibaga tobi mate. Ena kabi ni singa binani kuwa. Endo mosi na serena e ngole mai tukuna marutona daga balimbula. Me ngole me lauto kamele x-ray me tsekta kina na vika endo mosi serena. Ena kabi ni singa binani kuwa. Yado mai na singa bangarawai. Ena kabi ni singa binani kuwa. Ketou masu kitu baga bina kataga na kalau kitu wasebi ko na neto tuba kitu baga bina kataga na kalau ni tubana me bango me lago mai me kitu mai tigo bata kitu maro bata ena loma ni madawaya ena kabi ni singa binani kwa ya do batalanga na singa tambu wai tabi ke na tamatanganga ni kalau. Hallelujah. E Churchill Park e mbongole talitunga mele lotu iyo ko e benga rabi tigo na tamana lebu ena kabi ni singa binani kwa ia na ngole tigo me tu city me sanga ilago kina mele x-ray me tukuni mai bikoya na dhaba elenga tigo isarserena. Hallelujah. Ena kabini singa binani kwa otina God of our nation na singa tambu keto Holy Communion keto lago ane na mbule ningarabi kalau Churchill Park na moni tiga na tu city keto lago duruma tigo na Holy Communion. Ena kabini singa binani kwa rausanga ingole girandini mele check up na loma ni balimbula e lautoka na kabini singa binani kuwa ngaune check dagi kina ngai tukuna bi korto do buniwai e clear kede. Hallelujah. O baga bini bina takin na kalau ngondo bi baga mulai o choba rafa. Hallelujah. Na kalondo bi baga mulai o na kabini singa binani kuwa tukuna tigo o choba tsare na kalondo bi baga rautaki viva tona kitu na randini ngaselebu nimbera ni dhaba na yambaki boli rawa na yaya nibuli. Hallelujah. Rua na soli ndoe kala si rua ndoa sa kindi ena tega buni yambaki ngo.
Haleluya. Mana dhaba ni ambaki kera usanga ni rao ni bulera otiko ena buku ngani tete baki ena buku ngani beitabi ebe ngarabi kina itabi ena buku ni songo lotu kena bika tale so ena kabini singa binani kuwa ia kera kaitu ngabona kalau kera keretu ngabona kalau ni kera usoleke kera tei bagatiko kina non rombula na isoli ena kabini singa binani kuwa au baga bini katangana kalau doni ana ngau na ngole ni kina nanga selebu e bono lebu ena kabini singa binani kuwa e baga edoritiko haleluya na ako fo pe daga tikina lotu ke to ngole nga mai na security west ke to mayara tiko ena kabini singa binani kuwa ni daba tiko na bunau ni talangase dabete ni balo ena singa ya ena kabini singa binani kuwa tukuni alo taltunga na biba ga rautagi ni kalau kina non rombula na isoli haleluya. Ona daba kina tukuna nona bunau ngikati ko biko ngikati ko bangoko ya eso bikenda ngo semberati ko nona yani buli na lubendra nona yani buli iyana ngikanga bango ndona mali ni bosi tukuno ko ya iyana kalongo e kalo yalondina na mali ni bosi ya e lutuma saranga na mata ni alongu au nduri tu na mata yako ako fob hena kabini singa binani kuwa kau domba tu na reflect ungaraba tu ngani tabe kadibia ukina kalo iyo baga bini ka bwana kalau na kena madha taraba engiri nga maindo na marama ni India sanga nileweni songo lotu me yanga randini au sakota tigo eni ngono nonro ya eni buli na isoli au baga bini ka tagana kalau ena kabini singa bina ni kuwa na biu baga rauta kini kalau senga mandanga nileweni songo lotu ena kabini singa bina ni kuwa sanga iboti ko ndona mbeke bi ko ngone sara ena kabini singa bina ni kuwa kera usebanga gareti ngai tauni kera usanga ni loma batati ko na bika kera reida sangiri talama ndona nau ngole mai suba iyo ko usakote tugani ngo na mbeki ni ko ngone ena kabini singa bina ni kuwa au baga bini ka takino na kalau na nona yalondina kina nongu mbula kina nongu mata bubale kena kawote tinga au mai kadibiti go bagai talangase sanga ni tanra but I'm grateful hallelujah I'm grateful to stand here today hallelujah to be called a senior pastor hallelujah or to be useful in the kingdom of God hallelujah I wake up this morning, I run to my secret place, hallelujah, to thank the Lord because I'm going to come all the way from Nandi to foreshore to proclaim the gospel of Jesus Christ, to testify to someone, hallelujah, that go through challenges, mountains in their life. Ena kabini singa binani ko baga bini binaka taki na kalau dombe kana lewe ni ene no koron dombe kana ko tabale dombe kana nganengu dombe kana talingu duwe baga sangarana binaka duwe baga sangarana taudo kana kabini singa binani kuwa ona tini ngana no tukuniala na kabini singa binani kuwa ena ndo tele ne tukuniala kawango ena kabini singa binani kuwa ndo ukara tamata ni kalau tamata nganga ni kalau vesiko dona singa ututu ngai vale ena kabini singa binani kuwa sabau ngetanga na matene longo na yalo tambu meu vesiko ngai bagarita ko bia unangoni sala muria au sibita vida batana vale au yada ni na vale robi vala toiro na biwatini ena kabini singa binani kuwa sanduri tuitumba tangane sadya muri ko tumona witumba ena kabini singa binani kuwa kero sabi wasai kero sabi talanoa au sakanga bikwa au andaru toruba malua daru duru mandelama daru reidi nau mendono to masu mendono to bi wasai ena kabini singa binani kuwa au baga bini binaka bwana kalau ningono dure ni kini lama endua tali tu le tubu ni kalau erua tali na bi watini rautu iloma embaleti rausaranga na bi masulaki kena bi wasai lago tuga ena kabini singa binaka ni kuwa au baga bini binaka tangana turanga au ge wasai tuga berto kabakando baga rongo do talaira rawa kabakando mbese bugita na kanike mundo na isele wau ni sabosa wango na ngusi choba otinga rona madawa nikitobi wasewati kera usoto tali kanangase kwa debu rima itumba ngetukulu bia kwa ena kabini singa binani kuwa ronga ngetukulu ngabia kwa haleluya au kila ni rauna bia watini ya rautora baga mamanda na vose nikalo haleluya au ge babi ni binaka kalau ge taronga sedaba yado ngikakwa otinga irona mada usangile sumengo ibalimbula endono lubiendra wenge lubu enandreke ni wenga na sani nonro vale ena kabini singa binani kuwa baletanga ni rautoro baga mamanda na vose ni kalo yosei ena singa onge baga bini binaka tanga turanga ena kabini singa binani kuwa kesando kaina tamatanga ngani kalo marama ngani kalo ena kabini singa binani kuwa ketobe siko full time Tobesiko ena kabini singa binani kuwa
ameutinianga ena kabini singa binani kwa senga wala ngani lubu na luben rau e lubu na luben rau e kaboro telenga no rau mata bubale e lala telenga no bale ena kabini singa binani kwa e dina kina na bosi ni kalau ke bakanto baga rongo do talaira rawa ena ndo una karia na beteni wata ke bakanto umpese kabukitani ena kanike mundo na isele wau ni sabosa baga ngona ngusi choba au talent sta ndo na mbula ndo na mata bubale ndo na ngase ndo na nau ndo ni lulu ni mata bubale ena kabini singa binani kuwa niko rongoga na bosi ni kalau kabini singa binani kuwa na kaba kina ndo na dingi ena kabini singa binani kuwa ni mbera moro tinia kana bosi ni kalau ena kabini singa binani kuwa terma ya rosa bulgani otigele tini kandua ena kabini singa binani kuwa ni sakila kwa yau na numa ni lomango na bukumu ndo na nongo na numa mando binaka kasanga ni da na nini binaka ena bi singa maimuri obagale sebi kwa na dedere na langi rokobindo kai na bosi binaka taki menono ndo tungana kabini singa binani kuwa Baksusu utaka bakalibu na turanga na tukuni alonganga ndarongo da chukuna singa ni kuwa benando na mbula ni boga betalia mbula ni mateni ina dua sarana itala talangasi sandure na mantana singa binaka ni kuwa odere ni zakaba ya raonga ni zakaba na kelu dina chunga kina na bosi ni bola tamu na karuni korni da lima chin kabitu ni sa tubat kai karisto ndo na tamata sanga imbulibou sa logotan na bei kama kawarai da saya do mebo na bei kakedanga ndo e tobi mate tuba balimbula tuba buniwai merto na bei selembe kakina yang kai bei sela lo malangi bala taradaba bala tele ndo e baga bauta ni tuka ndo na buniwai ni bei buniwai batali tukona no basa na Matthew and America in Mark 16:17 to 18 that those who believe signs and wonders will follow them. They will pray and the sick will be healed. They will hold the serpent or they will drink poisonous stuff and it will never hurt them. Wasa so taga na turanga na mataga ni singa binanga dendai na tukunia ni nganga na rongo da chuma na mataga ni singa binani kuwa au sira chikenda menda na nduri dake na mataga ni singa binani na kabi singa binani kuwa ni bara wili chiko bikenda na lesoni na bosi ni kalau mena rongo chiko bikenda na mataga na kabi ni singa binanga dendai sura chikenda menda duri dake nonda lesoni na rongo chiko bikenda nonda chiko na singa binanga ni kuwa chiko mai na wakati kubu na kena wase tin karua dana rongo lesoni mai na matai ni tikina ya doba na kena katolu au na wilika na kena bagababiti liu au na ochi au na wilika na kena bagababalangi tuguna chiko na bosi ni kalo na singa binanga ni kuwa ia sakaya oti be prama kochoba molako tani na nomu banua kambitira na wekamu kena vale nei tamamu kalako kina banua kauna bakata kilabeko ia kauna bakadoriko momaten tulebu ia kauna bakalonga tatakiko kabaka rongo na adamu ia kauna buni be bakalonga tataki ia kauna bakalonga tikira erabosa bakalonga takiko kadundribiko ya saruka kiko ena kalonga tatalanga ena bukumu na be matangali kedenga ebrubura. In the English version, now the Lord has said to Abram, get out of your country, from your family, and from your father's house, to a land that I will show you. I will make you a great nation, and I will bless you, and make your name great. I will bless those who bless you, and I will curse him who curses you. And in you, all the families of the earth shall be blessed. Blessed ka na kalaw na nona bosa rongo kenda na mataga ni singa binanga ni kuwa turanga kena marama ba so taga na turanga na singa binanga dendai ni ndatoro sombulan denda mandambe ni na sureta sarachiko na rewa region mai nandi saragi suba na be mai tara me mai baka bida binanga tagi na kalo dolagoe ena kabin na ya bini singa ni kuwa be utabata na linganda na rewa region ni ndua chiko na meke bagabiti mai meke taki chukina na kalau ena kabini singa binanga dendai talangase lambo turumai ni ako tiambo to na tarogi mata tarogi ni ya ni sembere mana ko biti ngana na ngono saya to gini na ko biti lambo turu ti konda na raw balita na bling bling ha haleluya talangase intena raw imata wa inabisinga raw ningkulumi ako to nan raw inabimata iro ningkulum dolu koto yoko na ngauna kwele ni satako so COVID-19 salala sarang anak kwa ilala
Endina tauda ko ngori. Endina tauda. Endina tauda ko. Right. Kilana daba? Iyo. Au kilain dana raw binaka. Oy, kilain dana Baleta raw. eu tubole ka sarangaki. Gori indena rau. Yerangada, go. Nandi International Airport. Wangabuka. Tadingu, tukuna mande birau. Na mati ni dangeba, erla mi sota ke ko na airport. Sota Sota ke ko ale. Ko milioni mo, telia nada we milioni na ke sao. Lia mo na dawo. Milioni nga milioni me. Wasindia. Iyo. Kona ngona ko ale mena wasindia na kako. E pari lenga tu na au ka pari. Pari nga pari me. Nakako Kako korundo, korsanga ko. Roda. Eu sang kilani fijawes. Eu sang nikele ko wana. Eu nakadaka talanga na fijawes. Rata. Tadigu, Iyo. ento nungori. Iyo. Sasongo na airport. Paritali tu kena wangabuka. Tadigu, kondena rau. $1 LH. Mana Ekandi nungori. $2. Iyo, tadigu, romadogo. Nakati nago. Wakrau. Mainandi. Nanji. Fosoa. Foso. Wakarau. Basimai. Se sobe ngama na bondo. Se sobe ngama na bondo. Lama ni soba. Se basingamai. Tadigu, tola kavia kaya. Tola muna mantan rokin. Ronga betis. Se baba na rewa. Taura. Yo, lutu. Baka susuma daga mwana turanga. Hene kapitale vinani kuwa. Baka tikivu tinikaviwa tinikavitu. Kaina ngelo siviloti. Loti monro mambula. Kwani vyangu kena ulu ni banua. Sendo na tikina. Roki na ulu ni banua. Moka kuni rusa. Buki sarvi ko tiwa samu kai kabi koya. Nromo ngavi chisu mambula. Hene kapitale vinani kuwa. Baka susuma daga mwana turanga. Hene kapitale vinani kuwa. Haleluya. Sau baka lebu. Mwana turanga. Haleluya. Nino tortal tiko na ngono vina kongko.
Leo kita bakatalanga ng bulan ni Beliutaki. Hena kami tali binani kuwa. Gasilebu sa kim sa turong ano binakangko. Mem Global Director kim sa turong ano binakangko. May kimami kita baka na namumula. Bulan ni Bey Susu. Bulan ni Bey Garabi. Hena lama ni song-song kaloti binakangko. Hena kami tali binani kuwa. Turtalangan ano binakangko mo. Kita bakatalangan ano bulan ng one. Na isoli-soli. Baka sasawa na turanga. Hena kami tali binani kuwa. Kem sakit turun bilang kami kita baka na namunimbula. Bulan ni bubalik ket sarama kumbumu. Kero tonongone. Hene kavitale binani kwa. Holy Spirit, we welcome you in Jesus' name. Hallelujah. Lululubi ko ito kay Samu Torso mo namin dami. I take this time once again to greet you in the mighty name of our Lord Jesus Christ. When you come to a point of 4 or 4:30 and the time on the television is coming to an end, you can switch to New Methodist Christian Fellowship page, Facebook. Kesa ito may nabi mama ni ba sa anong tutungaw na alatagiti ko na television in the live tiko ngay biso taka nga kina page ni Souls ni New Methodist Christian Fellowship. Kaya makakubia, tumana ti kumain na numupakarong ene kami ni singaninday. Kinda bagi kemuniti ko, eda tale na eda nimbula na eda ninganga, ene kami ni singaninday. Baka susuman na buwan na turanga. Ninda kinda bagati ko, irbarong may lau, barong may lawidake, lawiloma, irbarong may asa samuala, irbarong may lomay biti kandabu. Kandabu saramay ra, kandabu idake, haleluya. May mbenga enuda na kenang barabi, kenabay to kaituan na kenabay ulo ni manua. Serua bata kay namosi, nanronga bata kay namosa, omba bata kay ra, haleluya. Tailebu na itasiri may idake, o rewa, pagkatalangan kinaos, o the kaunro bua kay maduata. Pagkasusota kamandangan na turanga, ninda kinda bagati ko na bindala ni abu, erbarong tikumay, ene kabi ni singanday. Praise the Lord. Praise the Lord. Totoka na tukunyalo, totoka talaga na items na kami ni kuwa. Kaya ko talita ka na items, waka susauta ka na turanga. Amen. Nabang kami ni minangatigo na kami ni singa ni kuwa, waka raw taga tuna kaloin doon ang rakit totoka, menda may garabi ko ay kina. Amen. Raw ni zila tuna singa raw talaga ni taunauda. Yung unong kay toka nga na kenabe mama. Praise the Lord. Sari binaka na kalon dari dengan na mawe ni uda tungon na kilana uda lewe e zarumbi tigo na bimbongi yan da baga binaka buwan na turanga uda se senga ni uda kenda nandambe nga menda rongo na bosa ni kalu wili kibi kenda ndo na lesoni kena ulu tangatiko kako ni baga bichitaka na nomung garabi kalu. Don't fictionize your worship. Amen. Wili kitiko bi kenda ndo ni talanoa enda unrendre me buna utaki. Mole tandaba ni bi sanga kina nonda itobo kina nonda ibalbala. Ni tuku ni bi aprama. Biuta na nomu banua. Se lako tani mai na nomu banua. Biuti ranawe kamu. Biuta na bale ni tamamu. Enda unrendre ni buna wike. Mole tani nonda ubaka marengeta na nonda banua. Daba marengeta nonda itobo nonda ibalbala. Pagko sibikan din ito kay isang walang awakenda. Our tradition, our culture. And the way suka tu na non da via toso kimanda. Na via bakarara mataki kenda na kalo, ya via suki kenda tu. Nakakenda susumay kenda nanumani sa andina. Siya nga, indua nga nandina. Kung nga karumbe na kawilatay. There is only one truth. And that truth was nailed to the cross. Because he was talking about the truth. Amen. O bura-bura ni kuwa na tukuna kailamay na kailasu. What is politically correct does not mean is right. What is socially correct does not mean that is from God. Amen. Yan nabuna mo na kilaki na nabo sa nikalo. You need to know the word of God. It's because it's a lamp to your feet and a light to your path. Sa nga talindo na kaya na baka nandun utagi ko. Hallelujah. Sa nga talindo na ka and a standard taka na no mundo di na sosba. Tolo na ka ngona yaw may buwan na kalod. Donu di na sosba. Kaya ngoy ko sinirota may koribuli. You don't attain that from school.
from any academic achievement. You don't attain that. The righteousness and the holiness, you attain that from God. Amen. Ya nabuna, iko rin yung mga degree ko, mga masters, iko maternity ko. Last ko itumba. Pasusada tiko. Mga degree tiko. Mga masters tiko. Yung kunitori udala. Sinikay mabalayani zana mga masters. Ibinaka. Totoka. En dola ba na may katumba ni bura-bura ngo. Amen. Yung sangan ni dola ba na katumba nila ko buwan na kalo. Ya nabuna kaki no chisu vertonti sepel ya dama na kenanga buana tamata merawati buru-buru todok dama na kenanga so nangaw nanduri man dama dua taronga anga na kauda kabatiko anga molay pailate binaka anga biko nang bula samber mai. Any elements of going to heaven if you are a good accountant or a good lecturer? Yana bune kaki no Paula nakakawanda urekita kay liu nakakawanda bakang bimbita kay liu sande ni manu biya ni usama ikili Kristo. There is nothing worthy more than God. Amen. Amen. Ana buna sangay tika buna misan ondo wato nakirito ko na misan karondo dagabuli ber na misan do boso vale boranti ber na misan. Vitaliana no mukaboro, Vitaliana no muevo koso, Vitaliana kamusu ni peni, Vitaliana yabu ni choke. Na yalo tambu. Era ni buka todo kotaka na no mukaboro. Hallelujah. Amen. Ye kani raraundi na mubara itaka na yakabini sikanindai. Go endo na kaenda mbeda. Mendu e zaka na loma ni baini kalo. Tukuni ko tal-talanga semosi dabeta ni walu baleta na lubena. Congratulations to Maggie. Amen. Amen. Nindua na raw na pasende na non na mathematics na year 12. Den dua na non na may full time ko tamana. Raw sartunga may na masters may China resign. Senior economist ni non da Vanua. Sareda. Senior economist na Nonda Vanua. Raw may na masters may China in 2015-2016. Mengay resign may full time. Tumandamin namin na Kiristen. Tumbali na ki tumbali sombo na kayangan reba na ministry. Hallelujah. Yung dami ito ni kuha. Hallelujah. You need a new mindset so you can know that your culture and your tradition becomes a barrier for you to see what God wants you to achieve in this life. Kana kalobi parama, lakotani may nanumubanua, biuta, nanrambula na wekamu, biuta na bali ni tamamu. Awakai tu kuna madosao te ubosa na kenimatai, lakotani, get out. Ebia baka ebi izi muriti kuna kalo, no nabina kata mipinaka kwa parama. You know, sometimes God will speak very harshly to you. And God allows things to happen in your life because He wants you to receive the things you're supposed to receive. Amen. Nakalo endo wosa ba kaukawa, endo wosa baka taundonu. No sanga ko ko emenda we so takanan rakinimbula tiko kina so we can achieve what God has for us. Kenda labuta tiko na Jeremiah ro sanga bulukadiwa sinigandua. I alone knows the plan I have for you. Plan to prosper you, never to harm you. Kuya uka usakila na nunguna numa membale tike mundo. Nunguna numa mundo winaka. Sanga sarangani la. Amen. Ni reida na kalo ebi la litiko se butu ruwa tiko nandarumbula. God allow things to happen in our life so we can readjust and realign. Oh, hallelujah. Lako kochona ni sarongo da mele ibuna wininibe. Ngayon rosom bukichopa waraka na wanga melo ko itasisi across the Mediterranean. Amen. Wando ko kwa nona kanibol tambu none ada ni kini chopa serendali sertungando na wanga.
You know, whenever you try to run away from God, the devil is preparing a taxi, a bus, a plane, a boat to take you away from God. Not a physical boat, not a physical plane. O koe na pangarauta ka indua na ka me kautsi ko laivi. No na vina kata koe me tala indrenre ga indro sombu ki chopa. Tel Aviv ni kua. Barabi mai Tel Aviv. No na yaga ni serendali sertungando na wanga. Waraki ko sertungando na wanga. Mai. No ne bondo kinoko koya. Sa la ko ilomani wasa. Ngai taku so mai na klo. Do na dangi lamba. Rada kamango sini lubu. Ngai logo ni gindre ke ura ke wanga. Sa ndabo tuko chona. Hey ko sini rere. Sa bola kana mate. Sini kalio mena no mukalo mendambula. Tunogo waya wiwai. Adhangi lamba gore wa la kobi mai. Iko kila ni dhangi lamba baka matana. Tukuna ndo nanga sinimwa. Italtala. So na turanga gore re investor kana ngona ngai la ko mena dhangi lamba ngai. Nakanga mai baka la ngona. So bi re bi halenga saranga uluna. Nondra investment. Iko kila ni dhangi lamba baka matana. Uranando nindra ke rendo ka the eye of the storm. Kego baka muria todo na dhangi lamba kele. There is the eye of the storm, and the eye is very calm. It can be 4 knots, 5 knots, while surrounding the eye will be 200 kilometers an hour. Hemeni. Higo kila ni baka matana tiko na kaito the kama na klo. Hallelujah. Praise the Lord. Sabi ka ni voltambo asandua. Na turanga sa ala ko may Jerusalem ki Jericho. Ni kati ko ni voltambo may Jerusalem sa ala ko sombo ki Jericho. Kenta kila ke sivita na sea level la ko ya. Hemeni. Arsa sikam botei ko na ndong butako. Arsa butako di ko ya. Arsa baka mabota ki ko ya. Arsa ga imbiti ko ya me mate. Asa la ko may indua ng bete. Kabate ke umbete. Na we kai ko ya ko maboa. Kai chutia na title ng bete ano na kai chutia. Na lay mga mo sorry Jerusalem ya na kai chutia. Hemeni. Asala ko maindo ng bete. Ray ko ya ngai loko baga tikitani. E nangoni sala batanga asala ko maindo na Levi, do tal na title ni kai chutia. Asala ko maindo na Levi, asaray ko ya sangai loko baga tikitani. Hemeni. Raili koya ngai sanga ni bia raida na kai raida. Hemeni. Kabi ken volta mo sangai loko maindo na Samaria. Hallelujah. Na ibolo tambo na luke na kena wasetini rosa bulu galima kena tol so bulu bite kabi ken volta mo. Asangai loko maindo na kai Samaria. Ia ni sa raili koya sangai tumbu na nona loma. Na we kamu ni raili koya sini tumbu na nona loma. Hemeni. Asarai ko ya sa tumbu na nanoloma. O kila o wasetu kundo na ngona chini na kai na kaba. Na kai Samaria biko na kai chutia. Hemeni. He saw him, he had compassion. He went to him, he bandaged his wound. He poured oil, he poured wine. He put him on his animal. He took him to the inn. He paid all the expenses. He take care of his everything for tomorrow if anything is needed. Chini naka. Hemeni. Sangay tarongo ko ya kinabuni lawa katarongi ko ya. Kodei na we kangu. Na itala nongo e pure mai ni kako chisu. Go igor na we kamu. Sangay tala nongo ko ya. Hemeni. Kanabuni lawango we chisu. Alama mi uza kaba mo rawata kina ng bulat ang mundo. Kako chisu. Alama e kana ibunaw. Kana hunilawa. E kana ibunaw mo lomana na kalo. Na loma mo todoko e lomo todoko. Kina numu bakasa makele kina numu koko keda nga. Kasar mo chisu ko sabo san dinamay. Lako lay bagay lora. Taro talamay. Kuko na bunilawa. Kodei na we kangu. Sangay kako chisu. Sando na turanga sa taong balimay. Naitalo noa.
Ni saoti ni taloya sa ke taronga tal na huni lawa. O dei vira tau na tolungo e wekana. Na wekana bagan ra. Se wekana na biwekani. Se o koe alo mani koea. Kane bolo tambu sange kana huni lawa. O koe ngalo mani koea. Sange kau ko tsisu lako kita ka bakakina. Ko dei na wekamu. Hemeni. E vosa tiko ngo turanga kini marama. Mombiuta na wekamu ndo wibaka isini. Bita na wekamu e baka yango. Biuta na wekamu e sema nga e naka. Baka yango. Senga ni sema e naka baka yalo. Dua na buku ni nrabu wale abu ni tamata. Ni kenda sema tiko nga e naka baka yango. Nda sini kinda ba naka baka yalo. Emeni. Emeni. Na banua enda sema kina. Na banua enda dhuruma. Haleluya. Sanga imbimbi tunga bikenda. Nambula nga baka bewekani baka yango. Kwa ya senga ni bukea na no mutumbu baka yalo. Ya nabuna e kakina na kalobi e parama mbitira na wekamu. Emeni. Dua na ibosa da urongo tu ibiti baka lebu. Ano mulo tunga ura wekamu. Senga ni baka ibol tambu. Rongo da nikua. Senga ni baka ibol tambu. Hemeni. Na wekamu ndina o kaya lomana na kalo kong karaba. Haleluya. Endo ubaga ya dhori baga mebe suka na tamata. Maina na toso bata kina kaya alo tambu. Maina toso bata kina kaba kaya alo. Maina na toso kina bosse ni kalo. So bikenda barongo tu ni kwa. So na barongo tu maina television. Alo tu ngon ngori Sambi tira wekamu. Sali sota wekamu. Yendondol me baya na no mulo tu baga alo. Hemeni. Sanga ni rawa ni koloma ni rawe kamu baka bo koloma na mandana kalau. Kani bol tambu ne buna ule bundundo moloma na kalau ya lomu lomamu no mubaka nanu ke no mukoko ke nga na keni karua ngai loma ni rawe kamu me baka ku salomaniko. Liu manda no moloma na kalau sini rawa ni koloma na nawe kamu ko na bibi kai sini. Lebu kina na lasu. Ya na buna lebu kina pikaseti baka bibi kani. Bote kangani ngusu e kangani wakayango na nonda ako tubuka biwekani. Ni otindo na songo iko kila otindo na songo na bikaseti lele na kakana ortu ya ortu kotanga maingo o lele na tambua lele na imbe. Ameni. Haleluya. Ni kati kubikenda ni voltambu biutira na wekamu. E bosa tiko koya mbata singa nindu na wekane kabi koya na daba na garabi kalau eran garabi mata kau tau doko. Ameni. So bikenda barongo tiko ni kwa o iko mo baka binakataka no mungarabi kalau ni binaka ngana no mungarabi kalau ena binaka na no mubiwekani na buno ko biwekani kina binaka na biwekani buno ni zakazaka binaka na biwekani na lotu ko tiko kina ena singa nindu na kaba kayango. Haleluya. Ameni. So nango ko lotu binaka kina ura we kamu bakayango era sekasarangani lo may bale. Maltalaba sa kolomana na kalau o sa ambiu tatanya mateni o sa ambiu tatanya tabako o sa ambiu tatanya baka Italia. Sa kay basi kan dinay ka ko dei na we kamu. Ameni. But some of us, because we want to keep that connection with the family, iko saba ka oti tungaki na numuyau. Ko sambiu tiko na koula na mama koula e matana na buaka. Amen. Sanga ni ndo na kabina ka kona la kaba mena appreciate aki. Balata na laba. Ura rei tunga mai no mutanga. Amen. Kana kalobi para mambiu tira na kamu. So weekend na lotu tukuni kwa sanga ni binaka tukuna no mulotu malde connection tunga no muwekani wewekani na bunu ni kantabako ngunu angona waka Italia bosusala la saitumba waka bereberea fichfichia kago tsishu ya prama no na bosu tukuna kalolebu kabi kanele voltambu biutira na wekamu. Haleluya. Duenda bitukuni kwa iko rongoda na bosa ni biba kalau binakataki mai birna kamu ni ko sa mai toso. Sa bosa ni kas. So sanga sarangani kileiko. So ramagananda ko iko. E abarita ka ni ko connectiko e na biwe kani bagayalo.
Na lesson ni ko sini lesson ni rawa-rawa. Amen. This is not an easy lesson to teach or to preach. Hallelujah. Sanga ni toso binaka ng bula bagabiwekani mbala talaba. Kenda biri tunga bakayango. Ready ko yang maboa mundo biwekani. Ready ko yang ni salubo wale tu sambiu tu memate. Oh, sasa kan wekana. Nindue tutu binaka wekangu. Amen. Due laga binaka anda songoba yani. Due rongo ando songoba. Due kere tiko sanga ni wekanda. Ngai bagambula mai iku saga isteki koya. Amen. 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 Kenta ngonda lo mai nabi koro bagabiti. Isala lo mai ndua nanu mukoro. E bagai tutu e kilai. Sanga iko siamo sartu e mbake o tuiga. Ni lo mai ndua sini daka. Sanga pepa tunga. Samba undene sanga meta kali begini non bale. Kembali no mubiwekani chunga no tanga. No mubiwekani tunga no ni rongo. Lako mai ndua na bete kako chisu. Asa lako mai na ngoni sala ndua na bete. Ni sarei koya. Ngone rei koya kina ngai buta ni kila na kairida. E rei koya ya sini mboki koya. Se mboki koya sini rei koya. Kani volta mo lako makatikitani. Hemeni. Bale o chisu e toro kana buni lawa. Kau koya. Kana buni lawa. Ko dina wekangu. Sangke kau chisu sandu na turanga sa lako so buki Jericho mai Jerusalemi. Arasa sika motei koya nando mutako. Hemeni. Na isauni taro ya dhomba saranga abi koya ka taro tiko. Hallelujah. Lako bata kina kalau kuni ko lenga taka. Huri na wekamu rambiu tiko sanga. Because none of them put the food on your table. Amen. Ngono sa senga kina wekamu. Hallelujah. Sanga itigo ura wekamu bagayalo. Ngono itigo kina ura wekamu bagayango. E reali na wekamu bagayalo. Ngono sa lago kina na wekamu bagayango. E sanga itoso mai na wekamu bagayalo. Eronika Samaria. Eronika Solomoni. Eronika Samoa. Ye kimuna usama is same Father in God. Amen. Rauni we kamu tigo endo kamuna same Father in the world, but you different Father in the spirit world. What is impossible with you? What is impossible with your parents? What is impossible with your leaders? It's possible with God.